Et j'ai raté ta peau de quelques centimètres, de quelques efforts encore, ou d'un peu mieux que je ne suis. Le temps figé par la fenêtre, les rues vides autant que mon corps, je t'aurais voulu à 2 bras d'ici. Étoiles et lune mélangées, dirigées vers le ciel. Au-dessous, l'eau reflète toute la lumière de nos vies. Avoir l'œil cinématographique. Ma ville des rives lentes, long cheminement. Ma ville après la corvée le soir ou au petit jour. Toi parmi d'autres, égaré. Trop d'excès, de tromperies. La parole du poète nécessite un renouvellement. Ici est le lieu où j'ai cru me compromettre. J'ai raté ta peau de quelques promesses, qui n'étaient pas les bonnes ou pas destinées du bon appel. Plusieurs coins, toujours la même pièce, le printemps figé parce que c'est mieux comme ça. J'aurais voulu nous allonger sous le même cadre de ciel. Nick Cave nous escorte dans ces soirées d'ordinaire solitude. Tout le monde se rassemble sur les pelouses muettes. La musique perce notre inconnu. La pureté du possédant, l'éclat de sa voix fière, son air débonnaire, tout cela indique déjà la sortie. Abus des signes ostentatoires. Il faudrait trouver quelqu'un pour condamner la fermeture de l'usine. Trouver quelqu'un qui, en somme, rendrait justice. Nos rêves ont disparu derrière les palissades. J'ai rayé ta peau de quelques désirs, de quelques envies asynchrones, ou de rien à part moi en commun. De l'air sans courant, sans partir, on surgèle pour plus tard des pincées d'arômes. Je t'aurais voulu même rare, juste un brin. Ici, même l'art est politique. Dans la ville, jamais rien n'est neutre. Les ombres de Jean Jaurès et de Karl Marx pointent leur nez et en été nous ajoutent. Nous ne savons rien de ce qui nous arrive, de notre espace et de notre passé les plus lointains. Ma ville, mon bled, ma savane urbaine, ma jeunesse oubliée sous les gravats du temps, ce pays où l'on salue, ma langue vivante, mes traces et mon grand incendie. J'ai raté ta peau de quelques impossibilités, de tout ce qui ne peut être en partage, ou de ne pas être plus que moi. De mes limites ou de quelques mètres carrés, je me glisse dans l'oubli de tes bagages. J'aurais juste voulu une première et dernière fois. Chronique insatisfaite, chronique d'un indigné, nostalgie des origines, nostalgie de la lumière, la grande énigme, dernière tentative de restitution de la parole du poète. Nous avons refusé des phrases mensongères. Nous sommes tous des sangs mêlés. Bien. Fils de Rimbaud, même si je ne suis jamais parti ni très loin ni très longtemps, fils de Rimbaud, familier et étranger à la fois. Juste un peu d'encre, comme si ça pouvait compter un peu. Chasser l'ennui, les silences trop lourds, la fausse clarté de la nuit, chasser le temps perdu et se dire que, même si on ne rattrape rien, à partir de maintenant, on peut brûler un peu. Il n'y a pas que les étoiles qui en ont le droit. Fils de Rimbaud, les mots ont coulé dans mes veines très vite et très tôt. Fils de Rimbaud, dans le vieux parc, solitaire et glacé. Juste un peu d'encre, quelques phrases, rompre avec le mutisme, l'absence d'opinion, combler les troubles du sommeil. Il y a sûrement quelque chose à dire, à contredire, même avec maladresse. Fils de Rimbaud et neveu de Paul Verlaine, lui-même fils de Saturne, de Satan, lui-même fils de si peu, fils de rien, fils de Rimbaud, époux infernal ou vierge folle. Juste un peu d'encre, donner à lire. Ça n'impose rien, ça laisse la place d'ignorer. Accumuler quelques pages comme des preuves, la trace d'un passage, l'écho d'une lourde respiration, l'empreinte d'une toute petite vie. Fils de Rimbaud parce que j'aboie, parce que je hurle, parce que je chante aussi. Fils de Rimbaud, battu en brèche, incertain, mais réellement présent au monde. Juste un peu d'encre,
Un vocabulaire pauvre mais personnel. Des tournures incompréhensibles. Des images usées. Mais c'est juste un peu d'encre. Juste un peu d'encre, une ombre sur du papier, souvenir de cicatrices au bord des yeux. Fils de Rimbaud encore, génial, désœuvré, décoiffé. Fils de Rimbaud, blues et jazz confondus, poèmes et prose mêlés, sang ou larmes versées. Fils d'un rire éclatant, fils du soleil et du vent. Juste un peu d'encre pour offrir ou consommer sur place, pour frapper à des portes qui restent fermées. Ça fait bien longtemps qu'on ne bouscule plus. Juste un peu d'encre, en ligne caressée, et n'avoir rien d'autre comme peau. À dire ce que personne n'entend, et surtout pas elle. N'oser que de loin, que de faux, répétition théâtrale d'un acteur jamais à la hauteur, d'un acteur ignoré ou mauvais auteur. Fils de Rimbaud toujours, aucun alibi, pas d'aveu, forcément muet devant tous les obstacles. Fils de Rimbaud, de retour de Venise, de Bamako, de retour de nulle part, et perdu au milieu des bruits. Juste un peu d'encre pour rien. Pour rien, mais c'est déjà ça. Et plus loin, juste un peu d'encre pour rien ou pour un jour monter sur scène. Attraper une écoute, créer du frisson ou juste un rendez-vous. Des gens différents sous un même son, quelques minutes unir. Fils de Rimbaud, pornographe amateur et pudique, que l'on tient à l'écart, admirateur de Yann Sodek et de la musique malienne, fils de Rimbaud, timide, arrogant, impulsif et plaintif, j'ai déjà si souvent chanté tout haut. Juste un peu d'encre, un livre, aller chercher. Juste un peu d'encre et rien d'autre. Léger, volatile et finalement presque encore absent. On s'arrête. Dommage. Très beau. Ça continue, non? Alors, non, c'est juste, c'est pas de nous. C'est vu que j'ai fait un petit clin d'œil à Verlaine. Ça, si vous m'autorisez, ça fait des années que j'ai pas lu à voix haute ce poème. C'est Colloque sentimental. Ah oui. Bon, ça fait très longtemps que je l'ai pas lu, mais je m'étais dit que comme dans Fils de Rimbaud, il y avait Verlaine. Il y a toujours Verlaine dans Rimbaud. Bon, c'est pas très poétique, mais oui. Alors j'y vais. Je me risque. Dans le vieux parc solitaire et glacé, deux formes ont tout alors passé. Leurs yeux sont morts et leurs lèvres sont molles, et l'on entend à peine leurs paroles. Dans le vieux parc solitaire et glacé, deux spectres ont évoqué le passé. Te souvient-il de notre extase ancienne ? Pourquoi voulez-vous donc qu'il m'en souvienne ? Ton corps bat-il toujours à mon seul nom ? Toujours vois-tu mon âme en rêve ? Non. Ah, les beaux jours de bonheur indicible où nous joignions nos bouches, c'est possible. Qu'il était bleu le ciel et grand l'espoir. L'espoir a fui, vaincu vers le ciel noir. Tel il marchait dans les avoines folles, et la nuit, seule, entendit leurs paroles. Voilà, c'est extrait des Fêtes galantes de Verlaine, qui a été quand même très amoureux de son Rimbaud. Ça fait du bien de réécouter. Eh bien, en fait, c'est un texte dont on se sert parfois en atelier d'écriture. Parce qu'il y a... C'est fou chez Verlaine, c'est la musique, en fait. On a l'impression qu'il est... Et pourtant, c'est quelqu'un qui décrit aussi beaucoup les paysages et ce qui l'entoure. Mais c'est une langue... alors, c'est une langue du 19e, mais c'est une langue très, très musicale. Il faudrait de la guitare électrique sur du Verlaine, ça pourrait être pas mal. Peut-être que d'autres s'y sont essayés, d'ailleurs. Alors, fils de Rimbaud, c'est fini. Le texte, oui. En fait, là, pour notre ping-pong, on a essayé d'assembler des textes, pas forcément qui collent ensemble, mais il y a quand même des correspondances qui... je crois enfin, c'est un scoop, mais il y a un certain désespoir joyeux qui nous unit.
Tant qu'il reste joyeux, c'est bon. Quand on sera que dans le désespoir, il faudra se méfier. Et on n'est pas dans le parc sombre et glacé. Non, Pas encore. non, c'est pas nous les spectres. Non, il y a un beau poème de Pasolini, malheureusement, peut-être que tu l'as, vu toute la bibliothèque que tu as portée avec toi, mais il y a un beau texte, parce que Pasolini, je pense à lui, parce que je pense souvent aussi à lui, mais il était assez désespéré comme garçon, et il y a un poème qui est plein d'énergie, et qui s'appelle « Une vitalité désespérée ». Et je trouve que l'opposition des deux termes... je trouve que pour notre ping-pong, elle colle assez bien. On fête quelque chose, hein, Pasolini, on fête les C'est les 100 ans. 100 Il est né ans en 1922, ouais. Et il est mort en 75, donc on avait fêté en 2015. On fête tout le temps Pasolini, en fait. Il mérite, hein, il mérite. André, t'as un texte? Mais il y a des gens pour qui l'oxymore est un mode de vie, quoi. Je crois que c'est ça, quoi. MORT, l'oxymore. Eh bien, c'est le soleil glacial. Le soleil noir. Soleil noir. Mais il y a des gens qui vivent dans la réalité, si l'on peut dire. Enfin, comment dire, qui sont pas inquiets à voir toujours le contraire de ce qu'ils vivent, par exemple. Les poètes du XVIe siècle, c'était hier, ont raconté plein de belles choses, surtout quand ils pensent à leurs femmes, aux femmes. Tout le monde se souvient d'Olivier de Magny, qui est bien connu. Enfin, c'était un ami de Du Bellay. Enfin, bon. Et il avait un copain qui s'appelait Même. Pourquoi pas Même. Et il lui a écrit un très joli texte qui est très célèbre, le sonnet à Même. Ce que j'aime au printemps, je te veux dire même. J'aime à flairer la rose, et l'œillet, et le thym. J'aime à faire des vers et me lever matin pour, au chant des oiseaux, chanter celle que j'aime. En été, dans un val, quand le chaud est extrême, j'aime à baiser sa bouche et toucher son tétin. Et, sans faire autre effet, faire un petit festin, non de chair, mais de fruits, de fraises et de crème. Quand l'automne s'approche et le froid vient vers nous, j'aime, avec la châtaigne, avoir le bon vin doux et, assis près du feu, faire nu cher lit. En hiver, je ne puis sortir de la maison si ce n'est au soir masqué. Mais en toute saison, j'aime fort à coucher dans les bras de mamie. C'est beau. C'est beau. C'est très facile comme composition avec printemps, été, automne, hiver. Et c'était la période des poètes et des saisons. Hein, Oui, c'est vrai. enfin, oui. Dans toutes les poésies de cette époque, les saisons étaient. Enfin, le temps qui passait, apparemment, n'était pas tout à fait le même que le nôtre. On n'a pas le temps. On passe directement du printemps à l'hiver. Ils avaient des règles d'écriture qui sont un peu dépassées. Enfin, dépassées simplement. Bon. En particulier, ils travaillaient très très bien le sonnet. Ça, Oui. Bon, ils ne l'avaient pas inventé, mais ils ont piqué ça chez les Italiens. Et ça donne des cadres très précis. C'est très intéressant d'avoir une contrainte. On le voit bien avec les gens de l'Oulipo, par exemple. Bon, écrire un texte, par exemple, on ne va pas mettre de A dans le texte. Bon, ça, c'est du point de vue... Bon, à l'école, c'est passionnant à faire, ça. Écrire un texte en omettant une lettre, et bien peu... Alors, ça oblige à faire... Il y a des choses qui apparaissent qu'on n'aurait jamais vues, et ça crée quelque chose. Et le cadre du sonnet, bon, ça oblige... Ça oblige aussi à une fin. Il y a des choses... On a l'impression aujourd'hui que... Bon, c'est pas une critique, c'est une constatation. Mais aujourd'hui, enfin depuis le 19e siècle, hein, depuis des gens comme Whitman, par exemple, on a l'impression que la poésie,
une sorte d'écoulement, quoi. Faut pas dire on se répand parce que c'est péjoratif, mais on peut écrire sans fin. Chez Whitman, c'est frappant, hein, les feuilles d'herbe, il y a ces poèmes magnifiques. Alors on utilise l'anaphore, et ça donne quelque chose d'assez impressionnant. Mais c'est extraordinairement différent de cette poésie d'autrefois. Puis le sonnet, il y en a qui y reviennent. Hein. Je viens de lire un livre là, de Guillaume Métayer qui s'appelle Libre Jeu. Et pourtant, c'est quelqu'un qui est plutôt qui s'inscrit plutôt dans une démarche très contemporaine. Eh ben, il a tout son recueil est composé de sonnets. Et c'est vrai que moi, je parlais tout à l'heure des ateliers d'écriture, mais c'est vrai que la contrainte, alors c'est pas forcément le sonnet, hein, mais c'est vrai que parfois les gens qui sont un peu démunis face à la feuille blanche, le fait de leur proposer des contraintes. Et c'est d'ailleurs par rapport, tu évoquais l'Oulipo, mais ça leur a c'est ça qui me frappe souvent, parce que moi ça me fait toujours un peu peur, parce que je me situe plutôt du côté on va dire des poètes de l'existence, c'est-à-dire que le fond prime un peu sur la forme, entre guillemets, hein, parce que à force d'écrire on est obligé de s'intéresser à la forme. Mais par contre, je suis toujours impressionné et plein d'admiration parce qu'on en oublie, et c'est pareil pour les sonnets. Hein. Là, je suis tombé sur une anthologie de la poésie baroque, c'est quasiment française. Alors, je me rappelle plus de tous les noms des poètes, hein, mais c'est quasiment que des sonnets. Et à force, on oublie ça. On en revient toujours pareil. La poésie, c'est de la musique. C'est de la musique. Avant toute autre chose, comme disait... Comment ? Avant toute autre chose, comme disait Rimbaud. Oui, c'est vrai. C'est de la musique. Et c'est pour ça que la forme est importante. La question d'écrire en 14 vers, quoi, ça oblige aussi à maîtriser ta pensée. Il faut que tu réduises ce que tu veux dire. Il faut que tu ailles à l'os quelque part, quoi. Je crois que c'est assez intéressant du point de vue de la création, quoi. D'ailleurs, Rimbaud on a utilisé... mais ça faisait partie de leur formation, quand même. Ça... Rimbaud a écrit lui-même de très beaux sonnets. Hein. Et après, Le Dormeur du Val, oui. C'est quand même c'est un beau texte. Ma bohème. Ma bohème.